Эссе яҙҙыҡ. Уҡылмағаны ҡалманы. Улар ҡыҙыҡ түгел. Юҡ тигәнсе мине уҡыр инегеҙ. Эшкә һалып ҡуйҙылар ҙа, әллә оноттолар инде. Кем шаяра унда? Шаярмайым. Әнисәмен. Кәтибә Кинйәбулатованың китабынан. Йә, төшөрөгөҙ мине. Кәтибә Кинйәбулатова барыһы ла тыуған ерендә. Дауышланып бөткәндәр. Шул уҡ кеше яҙған Турғайҙар рәхмәте. Был да Кәтибә инәйҙеке. Ысынмы был, әкиәтме? Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Мин әкиәт түгелмен, ысын. Ысын яҙыусының, ысын китабынан ысын Әнисә булам. Әнисә? Ысын икәнһең шул. Мин тием, был Әйилә. Танышыуға бик шатмын. Кәтибә Кинйәбулатова тигән һәйбәт шағира бар бит әле, әйбә? Эйе. Бына бының фотоһы ла бар икән дә ул. Ул хәҙер оло йәштә, өләсәй. Эйе, беләбеҙ уны. Вәт, мин уның китап иленән балалар өсөн күп шиғыр, әкиәттәр бар. Ә Әнисә апайыбыҙ тураһында бит улар. Ә, туҡта. Кәтибә инәй шул тиклем матурлыҡҡа, изгелеккә ынтылған кеше бит ул. Ҡарағыҙ әле. Һеҙҙең дә әсә атағыҙ ҙа ошоно уҡып үҫкән. Мәнә Кәтибә инәй мине маҡтаған. Эш күбәйҙе әле беҙҙең. Кер йыуам ти әсәйем. Ә мин аптырап киттем ул. Кер йыуҙым бит, кисә мин. Бик һәйбәт йыуғанһың, ҡыҙым. Тик бысрандың бит үҙең. Хәҙер һинең күлдәгеңде йыуырмын инде үҙем. Ана, ҡара, күҙлек һиңә нимәгә ул? Әсәйем әйтә, киләсәгең яҡты булыр ти. Ҡапыл яҡтырып китһә, күҙең сағылыр ул. Һеҙ ҙә күҙлек алығыҙ, донъя ҡапыл яҡтырып ҡуйһа, ни эшләргә белмәҫһегеҙ. Әсәйем маҡтаны мине, һин минең ҡанат тине. Киләсәгең яҡты булыр, хеҙмәтте ярат тине. Нисек була, аптыраны, бөгөн генәм дә яҡты. Улай булһа, һарат булам, ҡара күҙлекте ватһам. Әсәйем әйтә, ярай һуң, күҙлек нимәгә һиңә? Күҙҙәрең матур күрә бит, ҡараһы нимә һиңә? Әле генә аңлаттың бит, киләсәк яҡты тинең. Бөгөндән дә яҡты булһа, күҙем сағылыр минең. Йөрөгән бер әкиәтһең икән. Әкиәт түгелмен, ысын, әйттем бит. Мандолина, думбырала уйнайым, хәтәр шәп итеп. Мандолина уйнайым мин, таҡмағым да үҙемсә. Эй, сиртәм генә ҡылдарҙы, бейетәм иптәш ҡыҙҙарҙы. Зәйнәп әйтә, бейеренем мин дә ти. Бейеп булмай ике төрлө көйгә ти. Мандолинда бер төрлөгә сиртәһең, ә көйөн башҡа итеп итәһең. Тын ҡалмайым, өндәшмәй шым ғына. Уйнайым да, йырлайым да, эйе мин. Мана тағы ҡарабайҙы уйнайым. Эреләнмә, бейей белһәң, бейе тим. Уйнай белмәһәләр, тейһәләр ҙә, үҙҙәре бейейҙәр ул. Тыңлайһығыҙмы тағын? Туҡта, туҡта, Әнисә, йәнһүрәтте онотоп торабыҙ. Был йәнһүрәт тә Әнисә апайығыҙ тураһындалыр. Өләсәһе тәмле итеп ҡайнатма ҡайнатҡан. Үәт, тигән өләсәһе ейәнсәренә. Аллаға шөкөр, ҡышҡылыҡҡа ҡура еләгенән ҡайнатма ла булды. Эй, ә ҡайнатма шәрбәтле, татлылыр инде. Бер генә ҡалағым ашайым әле. Моғайын, өләсәйем бер ни ҙә һиҙмәҫ. Ҡалаҡ эҙләп алған, ҡалаҡтың ҙуры тура килгән. Ярай, уларҙың өйөндә бәләкәй ҡалаҡ булмағанға ғәйепле түгел бит инде. Их, тәмлекәй! Тик бер ҡалаҡ ҡына ашап, ҡайнатманың тәмен белеп буламы ни инде? Булды. Тағы берҙе генә ҡабам да һауытты урынына ҡуям. Эй, ярай, быныһы ысынлап та һуңғы ҡалаҡ булыр. Әйткән һүҙ атҡан уҡ. Һауытҡа һәйбәтләп күҙ һалған. Бәй, ҡайнатма бигерәк тә әҙ генә ҡалған бит. Вай, был барыбер ҡышҡылыҡҡа етмәй инде ул. Ашап бөтөрәйем дә ҡуяйым. Шул ваҡыт тыштан өләсәһенең тауышы ишетелгән. Әнисә! Әнисә! Әнисә, кем ҡайнатманы ашап бөткән? Мин түгел. Уны ҡайнатманы Мыраубикә ашап бөткән. Эйе, мыр-мыр ашаған. Ай, әттә, бахыр Мыраубикә. Ҡайғайта инде хәҙер. Эй, бәлә, бәлә. Ул бит ябай ғына ҡайнатма түгел ине, мөғжизәле ине ул. Кем бер ҡалаҡтан артыҡты ҡаба, шул уймаҡтай бәләкәс кенә була ла ҡуя. Ой, хәҙер нимә булыр инде минең менән? Тәмле тамаҡ, туймаҫ тамаҡ, ҡап ҡорһаҡ икәнһең. ҙур түгелсе, һин үҙең уймаҡтай ғынаһың. Эй, беләһеңме, мин бер банка ҡайнатма ашағайным шул. Үт һәйбәт еткәнһең. Ух, бесәйгә эләгә инде, шәп буласаҡ. Ух, ныҡ шәп. Ярай, хуш. Нисек оят түгел һиңә? Ниңә өләсәйеңә ҡайнатманы мин ашаны тинең? Хужабикәм әллә нимә уйланы инде. Ә мин бит ғүмер баҡый ғәҙел бесәй булдым. Кешенең бер нәмәһенә лә теймәнем. Өләсәй, өләсәй, ҡайнатманы мин ашағайным бит. Мин бит ул. Өләсәй, өләсәкәйем минең. Мин ашаным ҡайнатманы. Ғәфү ит инде мине, өләсәй. Мин башҡа улайтмаҫмын. Йәме? Әҙерәк тура килмәй инде. Тыңлағыҙ тигәндәре. Мине бит кәзә ҡолаҡ тиҙәр берәүһен дә ишетмәгән өсөн. Үәт, уй. Рәйсә, ҡайҙа булдың? Күренгем килмәй. Мине яратмайһыңмы хәҙер? Яны һүрәт уйлап сығарылған бит ул, ә мин ысын. Нишләп яратмай шундай ҡыҙыҡ ҡыҙҙы? Ярай, мин китап иленә ҡайтайым инде. Туҡта, туҡта, төш әле. Бүтән һалып ҡуймайбыҙ инде. Оҡшаның беҙгә. Бына һәйбәт урын, үҙ алдыңда булырһың. Ысынмы? Гел уҡып, гел осрашып торорбоҙ. Рәхмәт инде Кәтибә инәйгә. Етеш кенә ҡыҙыҡай менән таныштырған өсөн. Ә хәҙергә тыныс йоҡо. Тыныс йоҡо.